Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead Season 1 uff Pälzisch. In der letschte Folge sin mer von der Green Farm gefloge, weil mer uns entschiede hän, de Duck zu rette. Un dann sin mer ab noch Macon un hier in der Drogerie gelandt. Un do hat's e paar Probleme gewwe. Un gucke mer uns jetzt erscht mol um, was es hier so Schönes gibt, un quasseln mol mit de Leit. You're a pretty good shot. Das war die, die uns jetzt schon zweemol gerettet hat vor Walker. Especially one that's 3 days out from her last cup of coffee. You seem to handle yourself pretty well. Really? I'm a disaster. I can't tell. Naja, bisher hat se jo zwee Leit 's Lewe gerett. My news editor was eaten about 5 feet away from me, and I would have joined her if it wasn't for that dorky guy on watch over there. I'm sorry. She was an asshole, but, you know. Yeah. What are you messing around with there? A radio. I can't get it to work, though. Here, let me have a look. Gucke mer uns das Ding doch mol a. Na, wie sieht's dann aus? Tut net. Nothing. Dreh mer mol die Lautstärk hoch. Tut sich a nix. Nothing. Un dreh mer's mol um. Un noch de Batterie mol gucke. There are no batteries in this. Trö. What now? You know that there are no batteries in that thing. Yeah, of course. I mean, yeah. I can try to find some. Needs two. Thanks. I wouldn't even really know what to look for. Alles klar. Aber die hat noch was zu sache gehabt. Hey, Carley. War noch e, ja. That guy saved you? Yeah. Can you believe it? Those creeps or ghouls or whatever the hell they are. They were pulling our van apart, and that guy, Doug, just came to the rescue. You can never tell who the heroic ones are gonna be, I suppose. Wollt ich grad sache. It's kinda cute. In that parents' basement sort of way. Huh? Huh? Oh, nothing. Hat jo nix zu heeße. How'd you end up here? We drove up to cover the Cherry Blossom Festival. Real hard-hitting stuff. Klingt aber nett. Sounds worth it. Kirschblütefescht. I better get back to it. Gut, dann gucke mer noch Batterie. Zum Duck gehn mer noch net. Do warte mer noch e bissel. Grußkarte. No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead carts. Ah, der is herrlich zynisch, de Lee. Hawwe mer do e Batterie. Hab ich grad gesehe, do liegt ääni. Spitzemäßig. We can't let anything happen to Ducky. I know. Okay, do redde mer mol mit denne. Hey, Lee. Maybe punching him wasn't such a good idea. Nee, net wirklich. There were worse plans. Says the guy who didn't get punched in the mouth. Anyway, we, Kat and I, appreciate your support. Thank you, Lee. Naja. Gehört sich ja auch nur so. How's Duck doing? He's okay. It was just a shock. We're lucky as hell nobody got nabbed on the way in here. No kidding. How's she doing? Ja, noch net gefrocht. She's good, I think. She's a tough one right there. She's just a little girl, Ken. What are you saying, Lee? She spent days surviving on her own? That's right. Not just any little girl can do that. Richtig. Jo. Are you guys all right? We're just fine, considering. How about you, Duck? We've all been through a lot. Jetzt hält er die Schnauze, jetzt sagt er gar nix mehr, nimmi so großkotzig. What's the plan? Hang tight, I suppose. Seems pretty dangerous out there, so we ought to wait for things to clear up. You said your family was from here in Macon? That's right. Where are they? Should we go looking for them? Ich tät mol sage, do könne mer ehrlich sei bei denne. They own this place. They're gone. Oh, sweetie. Kat. They were good people. I wasn't around much, but yeah, they're dead. Lee, you got a second? Sure. Was sagt er dann, de Kenny? Back on Hershel's farm. Yeah. We didn't even try to save him. That blood is on our hands, you know? Die Sache, es ging zu schnell. It happened pretty fast. I guess. But I can't stop seeing him in my head. We can't kill ourselves over it. We killed that boy. We could have saved him together. We did what we could. Bad things happen. We didn't make a choice that killed Shawn. Ich mag die Stimm vom Lee. You think you do when you look back on it, but in a moment, when things are really out of control, you don't have any choice. Die is richtig angenehm, find ich, die Stimm. Try to let it go. Kenny wird deine Loyalität nicht vergessen. Das is wichtig, weil mit dem wer ich mich im spätere Spielverlauf sehr einige. Und ich arbeite auch auf die Ereignisse aus Season 2 hie, dass ich mehr mit dem Kenny arbeite kann. Aber ich will net so sehr spoilern. Dann hämmer hier en Energieriegel noch gefunne, spitzemäßig. We just need to get back to Fort It's all melted now. We'll do our damnedest. Boah, nee, das kenne mer net gebrauche. So Salmonelle-Paradies, ne? Da kriegt der Kleine was zu futtern. For the boy. Oh, thanks, Lee. He appreciates. Kenny weiß seine Sorge um Duck zu schätzen. Ja, soll de Klää was esse. Die Kinner, die gehen vor. Is einfach so. Da hämmer noch en Energieriegel, den kriegt die Clementine. Bop, bop. Ohne Batterie, spitzemäßig. Wunderbar. Dann rette mer nochmal. Oder die kriegt erscht mal was zu esse. Thank you. Of course. Du hast dich um Clementine gekümmert. Und dann rette mer mal mit der. Hey there. Hi. Can I get you anything? Wie der im Hintergrund am Verrecke is, der Larry. Maybe I'm a little hungry. Still, huh? Yeah, it wasn't much. I know, Clem. I'll see if I can find something else for you. So, Are you okay? What? Yeah, I'm fine. I'm good. That's good. Yeah, I think so. Being good is good. Oh je, was en schleppender Smalltalk. Yep. Any word from Glenn? Nothing. Is he okay? Yeah, I think so. You're doing a good job. Ja, der Glenn. Okay. Wurde bisher noch net gesagt, aber jetzt wisse mer, dass es der Glenn sei soll. Was is in der Essensbox? Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down. Ah, schade. Geldautomat, is auch noch irgendwas? It's not damaged. Glad this place didn't get looted. Noch net. Also Drogerie wird ja für gewöhnlich als allererschtes geplündert, die Sache. Noch en dritter Energieriegel. Dere kenne mer leider net gewwe. Der Energieriegel. Sieht's mit denne aus? Ach Gott, der Herr Herzinfarkt. Der kriegt kenner, weil's so en Großkotz is. Dem will ich nix gewwe. Try to get some rest, hon. Ich tät sage, unser Schützin könnt einer gebrauche, ne? Here. So, iss mal was. Find some stuff to eat. Oh, thanks. You're welcome. Are you sure your girl doesn't need it? She's good. I've been trying to keep her fed and watered. You're a good caretaker. Thanks. Aber die Schützin sollt auf jeden Fall auch was zu esse kriege, find ich. Dann gewwe mer mal die Batterie. Great, thanks. And here's another one. Should be able to get it to work now. Jo. Wie sieht's aus? Hey there. It's still not working? Yeah, I can't figure it out. Die werd ja wohl noch Batterie in das Ding reikriege. Go ahead. Also so schwer kann's doch aa net sei, Mädel. Gucke mer mal rei. Werd ja wohl noch Batterie in das Ding reikriege. A Plus und Minus sollt ma schon lese kenne. So. Jetzt is richtig rum, ne? Das Ding wieder zu. Drehe mer's nur. Na, hoppla. Net noch emol. Wieder zu. Drehe mer das Ding mal um. Drehe mer das Sound hoch. Hoppla, der war schon hoch. Sound drehe mer hoch. Hat das hier nur noch e Antenne, das Ding? Ah jo, dann ziehe mer die Antenne noch aus. Und dann misst's jetzt eigentlich klappe, ne? You fixed it. Na, alla. Geht doch. Nur e bissel Logik. The station is okay. In the event of a full... My producer's telling me we have to get off the air now. Steve. WABE wishes you and your loved ones. God bless you all. Ach du liewi Zeit. Du, der Sender is ach überrannt worre. Da redd mer mit denne zwee Kasper noch. I'm not sure I got your name. It's Lee. Lily. My dad's Larry. I was just doing what I had to earlier. Everyone was. Now his heart's acting up again and I'm powerless to do anything. And that violence before with my dad, that didn't help. Tja. Leit wie die kapieren's halt nur uff die Art, würd ich sage. What do you think about all this? What is there to think? The dead are up, walking around, eating people, and turning them into more of them. I mean, Jesus. We need to stick together and get through this. Sollt ma meene, ne, dass das so einfach is. Aber wenn ma so neu die Leit kennelernt. You're from here? I work at Warner Robins, the Air Force Base. Yeah, I know it. Pilot? Nah, just mechanical admin stuff. I deal with a bunch of shitheads and bureaucrats all day. Sometimes a plane. So viel zu, die gehört zur US Air Force. I work up at UTA. Was anyone here when you guys got here? No, this place was pretty wrecked. We pulled a couple of bodies out of the office. Waren wohl die Eltern dann, ne? Yeah, I'm fine. Did you know anybody here? Yeah, the owners, we were close. I'm sorry. We found an older couple in the office. Dad hauled them out in case they weren't really dead. What's wrong with him? He's got a heart condition. He takes nitroglycerin tablets pretty regularly. I've seen a few bad attacks. Der überlebt die Plage aber aa net so lang, wenn er das dringend braucht. Yeah, that's not really an option right now. I'm just trying to keep him relaxed. He's got a temper. Ah, fuck you. Toll. Yeah, he doesn't mean it. Reizender Kerl. It's just that Yeah? Er ist bestimmt ein guter Kerl, genau. We've got kids here. Families. He and I are a family. I'm just saying some people can't handle a temper like that. Hell, barely seems like you can. It's just his way. Don't make him the reason everything's screwed. Nee, aber der macht's bestimmt net einfacher, die Situation. Where's her mom? Savannah, I think. Oh, you guys aren't together. Oh, no, I'm not her dad. I found her in a house when getting out of Atlanta. She'd been surviving by herself. I think the girl's parents didn't make it. Oh. I heard an answering message. They were in Savannah. She was home with a sitter. It wasn't good. Nee, net wirklich, zumal der Babysitter ach ziemlich eklig war. I'm gonna get back to him. Sounds good. Ja, kümmer dich mal um den Kotzbrocke. Mir gehn mal do hinne rein, gucke mal, was mer do finden. Authorized employees only, alive inside. Na dann, überprüfe mer das nochmal, ob's do noch Lewe drin gibt. Ja, do werre se wohl gschlofe hawe, die Eltern vum Lee. Un do werre se ach gfunne worre sei vun de Lilly un dem Larry, wie mer's grad ewe erfahre hän. Oh je, oh je, das is net einfach für ihn. I can't think about them in here. Ja, die Clementine is mitkumme. Was hat se dann zu sage? Everyone out there seem all right to you? Yeah. Well, maybe not the sick guy. Yeah, we'll keep an eye on him. There was that thing in the bathroom. It tried to get me. I know. But you stopped it. Yeah, I did. Can you do that more? Well, I'm not gonna go looking for him. I mean, get the dangerous ones. I'm gonna try. Good. Jo. Dann tät ich sage, ihr liewe Leit, Okay. im nächschte Deel von Let's Play The Walking Dead Season 1 uff Pälzisch gucke mer uns hier im Büro noch weiter um. Un ach wenn die Clementine hier grad am Rumpixle is, losse mer uns davon net abhalte. Mir sehn uns im nächschte Deel dann un bleiwen gspannt. Es wird wie immer spannend. Machen's gut bis dohi. Eiern Yankee.